ようこそ日産の未来へ Welcome to the future of Nissan。Nissan INK concept. Nissan Ariya concept.日産自動車株式会社グローバル研究開発担当副社長中黒邦夫です。 Ladies and gentlemen, please welcome the Executive Vice President, Global R&D, Nissan Motor Company Limited, Kunio Nakaguro。皆さんおはようございます。電気自動車のパイオニアである日産自動車が本日また新しい電気自動車アリアコンセプト、そして日産 AMK をここにお届けします。車は移動の自由と利便性、そして走る楽しさとワクワク感を提供します。一方で交通事故のない安全で快適なモビリティ社会への実現、そして地球温暖化への対応は私たち自動車メーカーの責務です。大変革の時代に直面している自動車業界の中で、私たち日産自動車もまた新たな時代へと突入しようとしています。日産は20年以上前から電気自動車や高度に知能化された運転支援技術などの開発にいち早く着手して、これまで世界初の技術を数多く世に送り出してきました。日産インテリジェントモビリティのもと、さまざまな世界最先端の技術やサービスをすでに商品として市場へ投入してきた自動車メーカーであること、これこそが技術の日産の証です。本日紹介するコンセプトカーは、非常に近い将来に日産が向かう方向を明確に示しています。こちらの紹介の前に少しこれまでを振り返ってみたいと思います。世界で最も多くのお客様にお乗りいただいている電気自動車日産リーフは、2010年にここ日本で誕生して間もなく10年になります。これまでグローバルに43万台を販売して、総走行距離は120億キロに達します。日産リーフは世界の自動車業界の中で新たな市場を切り開いて、今なお他の追従を許さない唯一無二の電気自動車です。モーター駆動の価値をより多くのお客様にお届けするために、日産独自の電動パワートレイン e パワーもここ日本で誕生しました。電気自動車同様 100% モーター駆動の e パワーは、これまでのドライビングの概念を一新しました。そして自動運転の技術でも日産は先駆者として挑戦を続けています。高速道路上での運転支援技術でありますプロパイロットは、これまでに45万台を販売して世界中のお客様に体感いただいています。そして今年、高速道路上同一車線内、ハンズオフ走行とナビ連動ルート走行の可能な世界初の先進運転支援技術プロパイロット 2.0 をスカイラインに搭載しました。このように数々の革新的な技術を世界中の多くのお客様と共に築き上げてきた歴史こそが、我々日産の強みであり、リーディングカンパニーと自負する証です。そして
次なるステージの進化したインテリジェントモビリティを表現するのがこの2台のコンセプトカーです。 SUV のアリアコンセプトは新開発の EV 専用プラットフォームに加えまして、前後輪にモーターを配したツインモーター4輪駆動システムを採用しました。高い次元での発進加速性能を実現するとともに、あらゆる路上での優れたトラクション性能を発揮することで、意のままのドライビングとこれまでにない乗り心地や安心感を提供します。そして日産 IMK は新開発のパワートレーンとバッテリーを床下に配した低重心のパッケージングが、これまでの軽自動車の概念を一新した電気自動車ならではの力強い走りを提供します。まさに革新的な新時代のスモールコミューターです。日産インテリジェントモビリティには、我々が積み重ねてきた経験と車作りに対する限りない情熱と挑戦が込められています。私たちはこれからもお客様の期待と想像の先を行く価値を提供し続けていくことをここにお約束します。それでは日産のデザインを統括しますアルフォンソ・アルバイザよりデザインのビジョンを紹介させていただきます。ありがとうございました。Ladies and gentlemen, please welcome Senior Vice President, Global Design, Nissan Motor Company Limited, Alfonso Albaisa. 皆様、おはようございます。Nakagura-san, it's an honor to be here today and represent the hard work, new platforms, and technologies our teams have been working on for the last 3 years. Thank you so much for your wonderful speech. Now, as a young designer in 1989, I was here at the 28th Tokyo Motor Show. The first year of the change from the Showa to the Heisei era, Tokyo was completely vibrant. It was high-tech, it was modern, it was wonderful. The theme of the show was freedom of mobility. And we at Nissan, we showed the Figaro and the wonderful Escargot. For me, I thought it was a once-in-a-lifetime experience. So I thought. 30 years later, I am a little bit less young, but we celebrate the change from Heisei to the Reiwa, as all of us here in the auto industry are embarking on our new era. One advantage I have as a Nissan designer is that we have 70 years of EVs in our rearview mirror. We got many new EVs on the drawing boards and in the clay studio, and are today showing you what two will look and behave like. At Nissan, we have always believed that technology should solve the world's problems and should benefit everyone. That has been the hallmark of Nissan's long history of electrification. As designers, EV technologies bring unique opportunities. Floors are completely flat, allowing the promise of the magic carpet of yesteryear to finally arrive. Let me show you what I mean with a look at the Nissan Ariya and the IMK concepts. These are not typical show cars. They are concepts that you will soon be able to drive. The Ariya concept is transformational, even down to the name itself, which has ancient meanings that evoke images of respect and admiration. The Ariya concept represents an entirely new design direction for Nissan. It's a real first example of the new vision of design language we call timeless Japanese futurism. It is our way of celebrating distinctive Japanese innovation culture known around the world for high technology, cutting-edge design, and physical as well as spiritual craftsmanship. At Nissan, we are proud to be at the forefront of this new revolution with our Nissan Intelligent Mobility Technologies. The sleek, sexy exterior designs offer a confident presence.
our designers struck a wonderful balance between its clean yet muscular dynamic shapes and digitally inspired details, turning this crossover into a sleek, powerful, effortless speed form. Coming around the front, the Aria concept shows a strong hint of our future EV signatures. Behind the tech shield are sonars, cameras, and sensors, allowing Aria to make the invisible visible for all of our drivers. Also, within the tech mass, you will find our EV boomerang light, signature Kamiko-inspired tech detailing, and many, many other features. Stepping inside, you can easily see the freedoms the new EV platform has given us. The cabin is state-of-the-art tech, yet soul-soothing and warm. But we are not just going big on electrification. We are also thinking big on next-generation driver assistance technologies. Here in Japan, we call it ProPilot 2.0. It provides hands-off driving and automatic parking whether you are in or out of the car. It all comes together, makes your drive more exciting, and ultimately, it energizes your life. How about IMK? So much innovation in such a little box. The IMK is our vision for every day, every moment, and every millimeter of life in Japan. K-cars have a rich tradition here, going all the way back to 1949. The IMK shows how Nissan is taking it into the future, meeting new customer needs in this chic package. The design is defined by sleek and charming micro-minimalism, but like the Aria, the IMK has an EV shield with signatures, sonars, and cameras in the front. Stepping inside, the super tech cleanliness of the exterior reveals the charm and connected freedom of the interior. It also has a very super flat floor, transforms the size impression of this little box, and it's dressed with a shag carpet with attitude and a super modern and playful, cozy feel. The lounge seats are inviting, but the crystal prism meter is simply mesmerizing. It's so cool. IMK delivers the ultimate in urban EV mobility. The Aria concept and the IMK may be two different vehicles, but together they tell one story about our design language for the era of electrification. I am very proud to tell you that this is where Nissan is going, and I want to thank you for your time. But before now, I'd like to invite my partner and brother, Nakagura-san, back on stage so we can take some photos and answer some of your questions. Arigato.